Martinique. Martinique, une île de cantiques à l'odeur de Rome. Une île qui joue entre les dents d'un requin. Cerise de café amer, rongée par les crabes touloulous. Tapis de sargasses qui pourrissent sur le sable. Martinique, Fort-de-France, groupe de petites filles en uniforme que l'on appelle mesdemoiselles. Martinique, église flamboyante aux portes grandes ouvertes. Dieu voit tout, Dieu fait voir tout. Martinique, noir, blanc, Fort-de-France, bateau de croisière qui toise, vomissoir qui répand dans la ville, mannequin bombé qui nous écarquille les yeux, palmé du voyageur qui évente le temps. Martinique, mer Caraïbe, plage monochrome, couleur crevette. Il fut un temps où, fer qui trône dans les vitrines. Il fut un temps où Dieu voit tout, Dieu fait voir tout. J'espère que Dieu n'oublie pas tout. On marche comme des messagers. On borne, on construit des ponts, on enjambe des gouffres. On jette aux quatre vents, on distille, on pose un genou à terre, on se lève, on se porte les uns les autres. On jette un filet, on fait chou blanc, on marche, on écarte les branches, on se faufile, on fait fausse route, on fait demi-tour, on cherche une étoile, une fenêtre ouverte, une porte, on garde espoir, on marche, on ne fera jamais le tour, on n'arrivera jamais au bout. On s'assure de ne laisser personne sur le bord du chemin. Pas des connexions, des relations, des yeux qui se regardent, des corps qui se sentent, des mains qui se serrent, des joues qui s'embrassent, des bouches qui se perdent, des mots qui s'accompagnent. Ça ne dépend que de nous. Et pourtant, quelque chose nous échappe. On met le doigt dans l'engrenage, mais on ne veut pas perdre le bras. On se donne avec parcimonie et on veut ramasser à la tonne. On se met de côté pour plus tard. On se gère comme on gère des entreprises. On parie sur l'avenir, on oublie le présent, on oublie le passé. Pas des connexions, des relations. Si on expérimente le sens, peut-être que l'on ne mettra pas les idées avant les sentiments. Peut-être que l'on arrêtera de remplacer les dogmes par les vogues, que l'on cessera d'enterrer les utopies qui nous ont tant appris. Pas des connexions, des relations d'homme à homme, où l'on peut se dire sans avoir à traduire, où la pierre de Rosette est un caillou qui ricoche sur les mers, un caillou qui traverse les frontières, les détroits, un caillou qui joue à saute-mouton avec les murailles. Pas des connexions, des relations. Les charmes ne chôment pas. Trempez le doigt dans le pot de miel. Glissez votre langue dans la fente. Écoutez ce que vous écourtez. Rengainez ce que vous dégainez. Accord perdu, âme qui erre. Des accolades qui recollent, des tapes dans le dos qui adossent, des convictions qui convainquent, pas des connexions, des relations. Quand j'étais enfant, je n'étais pas
que l'enfant de mes parents. J'étais l'enfant du quartier, l'enfant du village, l'enfant de la communauté. J'étais un, réel, au milieu de tous. J'étais l'enfant d'une histoire, l'enfant d'un passé. J'ai grandi sous l'œil, sous l'aile. J'ai appris la vie. J'ai appris la vie, mais la vie a bien changé. Les fondamentaux ont fait des grumeaux, les fondations, des mutations. Et comme le disait Goya, le sommeil de la raison engendre des monstres, pas des connexions, des relations. Les vies se coupent, les vies se cassent, les vies s'échangent, les vies balancent, les hasards contrebalancent, les vies se croisent, les vies s'éloignent, les vies traversent, et personne n'appartient à personne. Les vies donnent, les vies arrachent, les vies se perdent, les vies s'arrêtent, et personne n'appartient à personne. Un signe dans la main, bien plus qu'un signe. Une phrase, un sentiment, une histoire. De quoi tu parles? De poings serrés, de visages contractés, de voiles déchirés, de ponts toujours à reconstruire, de murs invisibles, de plafonds de verre, d'indifférence. De quoi tu parles? Sur le pas de la porte, toujours sur le pas de la porte, un sourire de façade. Des mots qui s'échappent, des mots qui s'échappent des mains, des mots qui s'échappent des regards, des mots qui s'échappent des corps, des mots qui s'accouplent, des mots qui se repoussent, des mots qui s'interposent, des mots barrières, des mots bras ouverts, des mots teintés, des mots primaires, des mots, des mains, des enchevêtrements, des caresses, des mots tendres, des mots doux, des mots sans parole, des mots sans voix, des mots silencieux, des mots, des mains, de petites lucarnes entre les doigts, des longues buts, des jumelles, des pieds donnés, des bois de terre, exactement, des mots de main, au bout des doigts, sur le bout des ongles, des mains qui lisent sur les lèvres, qui écrivent sur le corps, des mains qui tracent, qui suivent les courbes, qui cherchent l'horizon, des mots, des mains qui parlent, qui demandent, qui veulent savoir, qui tendent l'oreille, des mots qui tremblent, qui hésitent, qui pincent, qui égratignent, qui griffent, des mots dans les mains, des mots tendus, des mots levés, des signes qui assignent, plus un mot, plus un geste, les yeux dans les yeux, des mots dans les mains. Il était une fois un petit oiseau qui ne pouvait chanter. Un petit oiseau qui avait beau s'égosiller, rien ne sortait de sa gorge. Un petit oiseau qui n'entendait aucun son. Un petit oiseau qui essayait pourtant de se faire comprendre avec ses ailes. Un petit oiseau que l'on mit de côté. Il était une fois la culture sourde. Qu'est-ce qu'il dit? Qu'est-ce qu'il dit? LS quoi? Pas compris. Comprends pas. Sourd comme un pot. Sourd. LS quoi? Taper comme un sourd. Cogner comme un sourd.
Mieux vaut être sourd. Mieux vaut quoi? Je parle français comme tout le monde pourtant. Dialogue de sourds. Et laisse quoi? Crier comme un sourd. C'est pas tomber dans l'oreille d'un sourd. Et laisse quoi? Mieux vaut être sourd que d'entendre des conneries pareilles. Et laisse quoi? Des mots jetés dans le vent, des mots qui accaparent le regard, qui rentrent par tous les pores de la peau, des mots sons, des mots images. Il était une fois un océan avec en son sein une mer, avec une seule île à laquelle on ne pouvait accéder que par la pensée. Une île vivante, construite contre vents et marées. Une île grande comme la paume d'un géant. Qui gardait inscrite dans sa ligne de vie, dans sa ligne de chance, dans sa ligne d'amour, une multitude de regards tendus vers le même ciel, en quête d'un oiseau de bon augure. Il était une fois. Je te parle, mais tu ne me regardes pas. Tu détournes le regard pour ne pas me comprendre. Tu ne veux pas en entendre parler. Tu ne veux pas que mes mains disent, que mon corps écrive. Tu refuses les interrogations de mes épaules. Depuis le temps, il était une fois un monde, dans un monde, ni cité perdue, ni Eldorado inaccessible. Un monde qui n'était pas à conquérir, mais que l'on a voulu dompter. Un monde au pont suspendu, sans point d'ancrage, qui cherchait où s'amarrer. Un monde qui gravait dans le ciel des mots sans lettres, qui perforaient les nuages, avec des hommes, des femmes, des enfants, qui n'avaient pour langue que leur corps défendant. Un monde aux aguets, avec des yeux, des bouches, des bras, des mains, toujours en mouvement. Un monde où couper la parole, c'était couper le regard. Un monde où les gens faisaient toujours un petit détour pour ne pas traverser l'arc de cercle qui portait les conversations. Un monde de souffle, d'expiration, d'inspiration. Un monde où l'on écrit les couleurs, à même le visage. Un monde gorgé de symboles, d'images, qui suivent le cours de la vie, comme une rivière suit son cours pour se jeter à la mer. Il était une fois, dans une chaussure, un caillou qui cherchait sa place, un caillou que l'on jeta sur une plage de sable fin, un caillou que la marée caressa tant et tant de fois, qu'un jour un enfant le ramassa et le posa dans sa chambre, sur son bureau, un caillou qui devint son confident, le confident d'un enfant sans voix qui écoutait inlassablement, un caillou qui devint chien, chat, oiseau, cheval, un caillou qui devint transporteur de rêves, semeur de sourires. Il était une fois un homme oiseau avec les pieds sur terre, des pieds immobiles qui pourtant s'élevait dans le ciel, traversait les nuages. Un homme oiseau qui, en un battement d'aile, accédait au plus haut sommet. Un homme oiseau à l'œil perçant qui attendait le soleil pour traverser l'horizon, pour se jeter, toutes ailes déployées dans la course contre le temps. Un homme oiseau qui jouait avec le vent, un homme oiseau qui tournoyait, qui virevoltait, un homme oiseau, chasseur d'arc-en-ciel. Parle-moi encore de toi. Il était une fois, quand je suis né, que s'est-il passé quand je suis né?
Je ne sais pas parler sourd. Non, rien. Rien, pas. Jamais dit. Articule, articule. De naissance, le berceau, les pieds dans le même sac, avec la bouche, souffle dans ta main. Ça part de là, interne, oui, interne. Les vibrations sur le tambour, la peau du tambour, avec le pied à l'étrier, entre le marteau et l'enclume, entre la espada y la pared. Pero no grites, piedras. Le tiraba piedras, porque no le oía. Su hermana también, si sorda, sorda como una tabla. Les cils du fond, qui font des clins d'œil, comme un piano sans touche, une trompette bouchée, confort, mots qu'on tripe, on sait plus comment lui tirer les mots de la gorge, les lettres qui s'agglutinent comme une boule de lettres, un crachat qu'il ravale. Mais qu'est-ce qu'on va faire de lui? Qu'est-ce qu'on va faire de lui? Se quedó solo, como Goya, como Beethoven, solo, sourd profond, sourd des abysses, jusque-là, au moins, jusque-là, et sans bouteille, juste en retenant son souffle, et avec une bonne paire de palmes, sourd sévère, avec une grande règle pour taper sur les doigts. C'est qui commande? C'est qui? Sourd léger comme un colibri qui agite ses ailes à grande vitesse en butinant une belle orchidée. Quand je suis né, qu'est-ce s'est-il passé quand je suis né? Il était une fois, tout pareil, sauf un beau bébé, sauf, et la crèche et l'école, tout pareil, sauf, du mal, sinon tout pareil, sauf une langue pour bilingue, comme une langue pour le dedans, une langue pour le dehors, une langue pour aimer, pour ressentir, une langue pour s'intégrer, pour se fondre, pour s'insérer. Tu viens d'où? Comment d'où? Handicap, qu'ils ont dit. Handicap. Drôle de pays. Handicap. Drôle de pays, c'est où? Handicap? Où? Tout pareil, sauf mal entendant, mal parlant, mal comprenant, mal, mieux, mal, tout pareil, sauf lycée, tout pareil, sauf bac S, bac sourd, tout pareil, même, pareil, sauf mieux, mal, tout pareil, sauf vous n'entendez pas ce que je vous dis. Ouvrez grand vos yeux. Ouvrez. Je jette une pierre dans le ciel. Pour hier, pour avant-hier, pour autrefois, en mémoire des mains attachées, des esprits cloisonnés, des mains bâillonnées, qui se parlaient à la dérobée, enfermés entre quatre murs. Je jette une pierre dans le ciel, pour demain, pour après-demain, pour l'avenir. Une pierre qui ne pourra que ricocher. Une pierre pour les mains bavardes qui traverseront les frontières et qui enlaceront le monde. Je ne sais pas parler sourd. LSF, cette langue se parle, cette langue se crie, cette langue se chante, cette langue se danse, cette langue écoute, cette langue regarde, cette langue rugit, cette langue tremble, cette langue enlace, cette langue déborde, cette langue jouit, cette langue vit. J'ameute les meutes, je hurle, je crie, j'appelle, j'attrape, je noue,
J'ameute les meutes, les titans, les cyclopes, les satyres, les amazones, les furies, les sorcières, les nains, les cul-de-jatte, les passes sans rire, les trous du cul, les petites putes, les grandes salopes. J'ameute les meutes. Sur notre dos, ils se partagent le monde, nous jettent les miettes à la gueule, nous regardent nous battre pour n'en récolter que quelques pincées. J'ameute les meutes, qu'on lâche les chiens, qu'on en appelle aux Joronovski, aux Arabal, aux Topor, aux grands décapiteurs de religion, aux créateurs de mouches qui dévorent, les chers aux grands cannibales de l'orthodoxie. J'exhorte toute la puissance de la poésie à s'emparer du monde, qu'on lâche les chiens. J'ameute les meutes. Des tours de Babel, des tours de Babel, des tours des murs, des murs autour des tours de Babel et en haut des murs, des barbelés avec des lames de rasoir et au pied des murs, cachés, tapis, des hommes prêts à prendre d'assaut les tours de Babel, des hommes prêts à s'entailler la peau sur les barbelés pour passer de l'autre côté du mur, pour espérer un jour rentrer dans les tours de Babel. Des hommes qui se crachent dans les mains pour se donner du courage. Ils sont des centaines, mais personne ne sait combien réussiront à passer, combien perdront un doigt, combien se trancheront les poignets, combien resteront accrochés dans les barbelés. Des tours de Babel, des murs autour des tours de Babel. Corps déçus, corps déchus, une main sans langue, une fin en apothéose, des regards immobiles. Je ne verrai pas ma mort, je ne me souviendrai pas de ma vie. Ils veulent nous faire croire que l'on pèsera nos cœurs. Je cherche des volontaires, des hurleurs, des confusionneurs, des cracheurs de liberté, des hommes qui marchent en regardant l'horizon. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. La souffrance n'est pas dans ce que l'on vit, mais dans ce que l'on subit. Dans une valeur sûre qui nous défigure, dans une innocence où nous sommes comme une sentence. Je suis prêt à tout. Prêt à tout, si vous me laissez faire, prêt à tout, si vos contraintes m'ouvrent l'horizon. Con los pies atados no se puede andar y las caricias no sanan todas las heridas. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. J'embrasse le monde, je me nourris toujours à son sein. Je ne crois en aucun Dieu. L'espoir, le droit à l'erreur, le droit à l'échec, le droit à la chute, le droit à la déroute, le droit à l'incertitude, le droit au doute, le droit à la fatigue, le droit au rire, le droit à l'amour, le droit à l'amitié, le droit à la liberté, le droit au rêve, le droit à la solitude, l'espoir, se remettre sur pied, remettre le pied à l'étrier, renouer avec l'intranquillité, c'est sortir la tête du rang et ne plus faire de croix sur ses serments. L'espoir ne doit pas faire vivre, l'espoir doit être vécu, il doit ouvrir les yeux, être plus fort que toutes les tempêtes. Il doit remiser la raison, débouter le consentement, faire jaillir de nouvelles sources, permettre un pas de côté pour mieux appréhender. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. Non, non, les larmes ne seront pas vaines. Je croise les doigts
Je croise les doigts et je garde les yeux sur terre, sur un monde que j'expérimente au jour le jour. Laissez-moi m'allonger. Laissez-moi regarder les nuages balayer le ciel. Laissez-moi construire mes histoires, vivre de mes illusions. Laissez-moi plonger mes lèvres dans ses lèvres et prendre mes rêves sur son épaule. Laissez-moi lire l'avenir dans la chaleur de son cou. Laissez-moi n'avoir que les yeux pour vivre et le cœur pour aimer. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. Sans espoir, nous ne sommes plus que des corps sans tête qui marchent sans savoir où elles vont. Des corps qui plient, qui rompent et qui perdent leurs racines. L'espoir, sans laisser de place à la repentance. J'attends et je marche en même temps, je souffle sur la tempête, je cours sur les crêtes. Dorénavant, désormais, les solutions garderont le goût de la tentation. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. Je ne me coucherai pas, non, je ne me coucherai pas sans savoir. Le sommeil peut bien m'emporter. Ce soir, je resterai sur ma chaise à attendre. Je poserai mes mains sur mes jambes jusqu'à ce que mes paupières collent mes cils. S'il ne nous reste que l'espoir, prenons le temps de le vivre. Quoi qu'il arrive, quoi qu'il nous dise, jamais personne ne nous empêchera. On veut nous dire quoi voir, quoi regarder, quoi vivre, quoi avaliser, quoi détester, quoi rejeter. On veut nous asseoir dans le soi-disant bon sens de la bien-pensance. On veut nous convaincre, on veut nous culpabiliser, on veut nous faire oublier. On veut que l'on regarde le ciel sans s'attarder sur l'horizon. Que l'on aime sans se donner. On veut que l'on compte les morts, que l'on compte les balles. On veut nous faire croire que la mort n'est qu'une étape, que la vie n'est qu'une suite d'épreuves, que les épreuves rendent plus fort, qu'il faut se résigner, que ça a toujours été, que les pauvres seront toujours, que les riches seront toujours. Mais moi, je ne crois en rien. Moi, j'essaie d'ouvrir les yeux, j'essaie de plonger dans mon corps, j'essaie de voir dans les regards, j'essaie de suivre des mains qui parlent, qui racontent, qui rient, qui pleurent. Qui êtes-vous donc? Qui sommes-nous donc? Je me souviens, je me raconte. Et pour demain, que sera demain? Quoi qu'il arrive, quoi qu'il nous dise, jamais personne ne nous empêchera. Et si vous nous donniez un peu de temps pour ne plus craindre les heures, pour allonger nos pensées, pour les ramasser, pour les remettre sur pied. Urgence! Urgence! Vous n'avez plus que ce mot à la bouche, un mot au goût amer, qui nous pénètre, qui nous perfore. La terre est toujours ronde, et je n'en ferai jamais le tour. Face au vent, face au temps, face à l'avenir, face aux tempêtes, face aux coulées de lave, face au haussement de ton, face au déferlement de l'insomnie, face au piétinement des rêves. Urgence, urgence, vous n'avez plus que ce mot à la bouche. Quoi qu'il arrive, quoi qu'il nous dise, jamais personne ne nous empêchera de voir les arcs-en-ciel.